Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: арҭ амшқәа рзы 23 шықәса раԥхьа Аԥсны архәҭақәа ажәыларақәа мҩаԥыргон ақырҭуа мпыҵахалаҩ ихьацаразы. Аиааира амш аламҭалаз Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иахьа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рнапаҿы ириҭеит аибашьра аветеранцәа гәыԥҩык. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа русутә еилатәараҿы ирылацәажәоит атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа ауааԥсыра рыҭара аус шеиҿкаау. 23 шықәса раԥхьа, сентиабр 16, 1993 шықәса рыҽны, Аԥснытәи арбџьарбжьқәа мрагыларахьтәи мраҭашәарахьтәи афронтқәа рыла аибашьраҟны иҭоурыхтәхаз аҵыхәтәантәи ажәылара иалагеит. Уи ҳара ҳмилаҭ ирзаанагеит ахақәиҭра ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә. Иахьа инаркны сентиабр 30-нӡа есыҽны иааркьаҿны ишәеилҳаркаалоит урҭ амшқәа рзы аԥсуаа ржәыларақәа шымҩаԥысуаз. Сентиабр 16, 1993 шықәса рзы Мрагыларахьтәи афронт аибашьцәа заа еиқәыршәаз арратә план аҳәаақәа ирҭагӡаны ажәыларақәа ирылагеит Очамчыра араион ақыҭақәа Арадуџь, Цагьара, Аҳалдаба рхы рақәиҭтәразы. Даҽа гәыԥк иалаз аибашьцәа рымҩа хан Кәыдры аӡиас ацҳахь. Мраҭашәаратәи афронт аҟны сентиабр 16 ашьыбжьышьҭахь аԥсуа еибашьцәа ажәылара иалагеит. Иаразнак рнапахьы иааргеит Ешыра ақыҭа Гәымсҭа аӡиас ихыз аҩадатәи аладатәи ацҳақәа. Анаҩс Цәыӡда 500-600 метра инареиҳаны ԥхьаҟа ацара рылшеит. Ажәыларақәа ирҿын Аҟәа араион аҩадатәи ахырхарҭаҿгьы. Ҳаибашьцәа сентиабр 16 амш иалагӡан акыр рҽазааигәыртәит Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа. Аха иҳәатәуп ақырҭқәа рҿагылара ӷәӷәа шыҟарҵоз. 1993 шықәса сентиабр 16 уажәааны Аԥсны атәылахьчара аминистрра мраҭашәарахьтәи архәҭақәа Лбаатәи Ешырала Гәымсҭа аӡиас ирны аҳҭнықалақь рҽазааигәыртәон. Шәахәаԥш уи аҽны арратә корреспондент Енвер Арџьениа арҭ ахҭысқәа ирызкны Аԥсуа телехәаԥшра иазырхиаз анҵамҭа. Шьҭа иакымкәа-ҩбамкәа напы зҵаҩыз, ахылҵшәа аазмышьҭыз, аиқәшаҳаҭрақәа згәы ԥырҵәаз ҳаруаа, егьырҭ ахырхарҭақәа зегь рыла еиԥш Ешыра аладатәи ацҳала ижәылеит. Уажәы асааҭ 2 ыҟоуп, сааҭк уажәаԥхьа абри ацҳа иқәсын Асладантәи абра Аҟәа ақалақь ҳалалеит ҳаруаа. Макьана ахысрақәа ус имаҷуп, знык ҩынтә хысроуп иҟоу, аха макьана иҟоу ҭынчроуп, ԥхьаҟа аҭагылазаашьа шцо, нас ишәеилҳаркаауа. Ари ажәылара мҩаԥган еиҿкаарала, еимгеимцарак иалагӡаны ҳаибашьцәа иааныркылеит уаанӡа аҵысҵәҟьа зхыԥаара уадаҩуп ҳәа иԥхьаӡоз ақырҭқәа раԥхьатәи рхырӷәӷәарҭақәа. Иахьа иаамҭам, насгьы иаҭахымзар ҟалап, арра ахатә закәанқәа амоуп ажәылара шцоз аҳәара, аха раԥхьатәи амш ҳаибашьцәа ақәҿиара аадырԥшит ҳәа аҳәара ҳалшоит. Иҟалап ҳара ҳахьтә уи аӡәгьы агәра имгозар, аха Шеварднаӡе напызаҵә аԥсуаа сырҿагылоит ҳәа ииҳәаз иашараланы иҟам. Уи иаршаҳаҭуеит иахьатәи амш. Иацы еиԥш иахьа ҳҭыхратә гәыԥ иалымшеит Гәымсҭа ацҳа ақәсра. Еиуеиԥшым бџьархкыла аминаршәгақәеи агаубицақәеи иналаҵан ари ацҳа аӷа деихсуан. Уи лҵшәа уажә шәара ижәбоит. Иахьа излеилаҳкааз ала, ақырҭқәа ирыцәган БМП-қәа ҩбеи аминаршәгақәа фбеи, урҭ ирҭарҵо аснариадқәеи рацәаны. Аибашьра еибашьроуп, ҳаруаагьы рахьтә иҟоуп иҭахази ахәра заузи, аха урҭ ԥхьаҟа ишцац ицоит. Аиааира ду амш азгәаҭара аламҭалаз иахьа Мраҭашәарахьтәи афронт абаталион Шьараҭын аҟны еибашьуаз 26-ҩык аветеранцәа иранашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Леон иордени агәымшәаразы амедали аибашьцәа рнапаҿы ириҭеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Гәымсҭатәи афронт ахырхарҭала аибашьратә мҩа зегьы ианысыз агәыԥ Шьараҭын аӡбахә змаҳац дыҟам. Уи напхгара аиҭон Руслан Қәлаа. Агәыԥ аибашьцәа рхыԥхьаӡара 300 рҟынӡа ианеи абаталион ахь ииаган. Аркади Аџьынџьал агәыԥ Шьараҭын аханатә даламызт. Уи уахь ииасра машәыршақә иҟалеит. Иахьа уажәраанӡа иара ихаҿы иаанхаз абаталион аҩныҵҟа иҟаз аҭагылазаашьа ҷыда ауп. Акәашацәа ыҟан, ашәаҳәацәа ыҟан, адоль ҳацын, аккордеон зны-зынла иаҳцәыхьанҭахон, уи инхалоз ыҟан, аха нас аҷкәынцәа ҭыԥ бзиак анаҳгалак анаҩс абри аԥсшьарҭа аамҭа азыҳәан аилҟьақәа аҿарацәа ицаны иахьҳаракӡозгьы ыҟан. Ашәа ҳҳәон, ҳкәашон. Урҭ рҩызцәа аҭыԥқәа ҳхаҳгеит, ҳара уажәы нас абри Шрома анаҩс Руслан Агәаҟ адоль арҳәара дҩалагон, артобстрел иаҟәыҵуан. Абри адоль ирҳәонаҵы артобстрел ыҟаӡамызт, аущелье ҭыҩ ицон абас. Шьараҭынаа рылахәын ажәыларақәа жәпакы. Аҟәа ахақәиҭтәразы иҟаз аҽазышәарақәа Шрома, Сугуровка, Аҳбыгә Шьараҭын аибашьцәа ыҟан зехьынџьара, аҭагылазаашьа ахьуадаҩыз. Урҭ иаадырԥшуаз афырхаҵара атәы еибырҳәон зегьы, аиааира агаразы еидгылан аӡәк еиԥш. Са сиқәгылаз абырсҟала ҳахәнаны ҳанлыба, афуникулиор ганы акоманда ҳазԥшын, Аҟәа аҭалара азыҳәан Лиосик Цыгәба икоманда, Уадышьала иаауаз, нас инахьхьи аганала иаауаз, Паҷанба илыбаауаз убарҭ ҳазԥшны, нас Аҟәаҟа ҳаицалалоит ҳәа убас хкыс иҳаман. Афуникулиор ганы ҳарҭ убра хымш ҳтәан. Хымш ҳаԥшны ҳтәан, нас Аҟәаҟа ҳалалеит, ҳа ҳаамышьҭахь аҷкәынцәагьы ҩаргеит. Убра даара ирацәаны иҭахеит аҿар ҩаргаз. Аԥсҭбарақәа рацәаны иҟалеит. Ҳарҭ афуникулиор аныргоз ҳаҟынгьы ихәқәаз ҟалеит, ишьцәа ишьны иҟаз ҳауеит. Ҳкомандир Гәыслик Акаба уброуп дахыршь рыцҳа. Убри аамышьҭахь адырҩаҽны ҳарҭ Аҟәаҟа ҳлыбаауан, Аҟәаҟа ҳлыбааит. Аибашьра ашьҭахьҵәҟьа Шьараҭын аибашьцәа гәыԥҩык алкаан аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рыла. Иахьа егьырҭ абаталион алахәылацәа 29-ҩык иранашьан Леон иордени агәымшәаразы амедали. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иҳәеит, иахьа ҳамҭақәа знапаҟны изауа аибашьцәа рыԥсадгьыл иафырхацәаны ишыҟоу. Марина Кондратьевна, здравствуйте, абзиара агәамч быманы, абиԥара багымкәан, бҭаацәара багымкәан, бмоҭацәа, убарҭ рмоҭацәа бааӡартә еиԥш аамҭа быцныҟәо Анцәа иҟаиҵа. Аҳәынҭқарратә ҳамҭа данҭаха ашьҭахь ианашьан Ахра Ашәба, аҳамҭа иахьа лнапаҟны илыркын иан, Бела Адлеиԥҳа. Иахьатәи аҳамҭа ганкахьы даара сеигәырӷьоит, ганкахьы иԥсҭазаара зегь саԥхьа игылоуп. Дахьыргәалашәаз, дахьрыхамышҭыз, Аԥсынра ахьмыӡыз, ҳҿар ирызҳауа, зегь абзиара рзыҟало, ҳАԥсынра ахаан абри аҩыза ҟамло, ахақәиҭра иаҳзааргаз ҳажәлар убри пату ҳақәаҳҵо, иаҳхамышҭуа. Аҳамҭақәа знапаҟны изыркыз аибашьцәа иазгәарҭон, дара ззықәԥоз рхықәкы хада шынаӡаз, ахы иақәиҭуп Аԥсны, уи дара рзы иреиҳау ҳамҭоуп. Ашьа каҭәаны иааҳгаз ҳаҷкәынцәа, ашьа каҭәаны ҳаԥсуареи ҳбызшәеи ҳаԥсадгьыли ақырҭуеи ҳампыҵкәкәааны иаҳцәигахьаз, ирхны иааган мчыла ҳаҷкәынцәа ршьала икәабаны иаҳдыркит, исҭаху уброуп, ҳаԥхьаҟа абиԥарала рнапы акәыршан иахӡыӡаауа абри мҩаԥаҳгарц сҭахуп сара. Иаҳа иаԥсоуп дара иҭахақәаз зегьы, иҭахақәаз роуп абри аҳамҭақәа ани ари. Уажә сара сҩыза иагьицәымыцхәуп, иагьицәымыцхәуп. Ҳара аҳамҭа азхәыцӡомызт. Аҳамҭа акәӡам, ҳара аҳамҭа, еиҳау аҳамҭа аиааира еиҳаны ҳара ҳазыҟан аҳамҭа ааӡам. Аибашьра еилгеижьҭеи акыр шықәсқәа шҵхьоугьы, ахақәиҭра агара зыбзоуроу афырхацәа рыхьӡ хашҭра ақәым. Альбина Жьаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира ду амшныҳәа аҽны Аҟәа имҩаԥгахоит ар рпарад. Уи иалахәхоит Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Гәдоуҭа иҟоу Урыстәыла ар абыжьбатәи ар рбазеи рырхәҭақәа. Иара убасгьы Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ аруаа. Сынтәа аныҳәатә арратә парад еиҿкаахоит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа аҿаԥхьа. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны ауааԥсыра атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа рыҭара амҩаԥгара аус ахьынӡанаргахьоу азҵаара иалацәажәеит иахьа Жәлар реизара адепутатцәа русутә еилатәараҿы. Уахь ааԥхьара иман аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа. Иара иҳәеит, 2017 шықәса рзы имҩаԥысраны иҟоу апарламенттә алхрақәа ирылагаанӡа абжьыҭара азин змоу апаспорт ҿыцқәа роуртә аҭагылазаашьа шыҟоу. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Аԥсшьара мшқәа рышьҭахь адепутатцәа макьана асессиа мҩаԥырымгаӡац, аха аусутә еилацәажәарахь ааԥхьара ирҭеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анапхгаҩы. Еилыркаарц рҭахын иааиуа ашықәс азы имҩаԥгахо апарламенттә алхрақәа ирылагаанӡа ауааԥсыра атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа рыҭара иахьӡо-иахьымӡо. Аслан Кобахьиа иҳәеит, иахьазы аҳҭнықалақьи Аҟәа араиони руааԥсыра атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа роуратә аҭагылазаашьа шыҟоу. Апаспорт ҿыцқәа ргахьеит 300-ҩык инарыцны. Уажәы апаспортқәа ахьрырҭо аусбарҭақәа амыруга ҿыцқәа рыла еиқәдыршәоит ареспублика мрагыларахьтәи араионқәа рҟны. Иааиуа амчыбжь азы Урыстәылантәи иаауа аҟазацәа атехникатә мыругақәа реибыҭара иалагоит. Ари аус иадхалар ауеит ҩымчыбжьа инареиҳаны ҳәа азгәарҭеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәа. Адепутатцәа убасгьы иазҿлымҳан Аԥсны инхо аԥсуаа рахьтә шаҟаҩы амилаҭтә паспорт рымоу. 90 000-ҩык аԥсуаа апаспорт роуп. 5000-ҩык инреиҳаны тәыла ииз аԥсуаа апаспорт роуп. 2800-ҩык абаза Нхыҵ Кавказ инхо ҳашьцәа ирохьеит аԥсуа паспорт. Аилацәажәараҿ убасгьы иазааҭгылеит уаанӡа закәантә шьаҭада амилаҭтә паспортқәа зырҭаз рызҵаара, ари аус аҭҵаара ахьынӡанаргахьоу. Адепутат Валери Кәарҷиа еиликаарц иҭахын ареспублика араионқәа рахь иаауа, мамзаргьы инхо анцәа имҵаныҳәаҩцәа ара рыҟазаара азакәан еиланаго, еиланамго. Аслан Кобахьиа иҳәеит ари азҵаара хымԥада азҿлымҳара шаҭаху, амилициа аусуцәа адҵа шрыҭаху дара рхаҭарақәа рышьақәыргыларазы. Адепутат Саид Ҳаразиа иазгәеиҭеит, анцәа дхазҵо рымаршәа кны ишрацәажәатәу, избанзар жәытәнатә аахыс Аԥсныҟа иаауан анцәахаҵаҩцәа. Аминистр иҳәеит урҭ ауаа ишакәым аӡәгьы драцәажәаран ишыҟам. Ара рыҟазаара азакәан еиланагозар, ҳаԥхьаҟа рхы шымҩаԥыргаша атәы шраҳәахо. Иазгәаҭатәуп 2017 шықәсазтәи апарламенттә алхрақәа рыҿҳәара аҟынӡа џьоукы атәылауаҩ шәҟәы ҿыц агара иахьымӡар, абжьыҭара азин шыҟоу уажә иҳамоу аԥсуа паспорт ала. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа дызлахәны имҩаԥгаз апарламенттә еилатәараҿ убасгьы ирзааҭгылеит атәылауаҩ шәҟәы ауааԥсыра рыҭара ишьҭнахуа егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыҵхантәаҩцәа рԥылара. Адәныҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Виачеслав Чрыгба иазгәеиҭеит арҭ аиҿцәажәарақәа рҟынтәи аԥсуа ган алҵшәа бзиақәа ишырзыԥшу. Иара иажәақәа рыла, иҟоуп излацәажәатәу егьырҭ азҵаарақәагьы: агәыҳалалратә тема, акультуратә ҭынха, аекологиа, иҭахаз рыԥсыбаҩқәа рырхынҳәра. Аԥсуа ган хықәкы хадас иамоуп адунеитә еилазаара, Европатәи Аидгыла, Аидоу Амилаҭқәа Реиҿкаара, ОБСЕ, аибашьра атема наунагӡа ақәгаразы азҵаара шыӡбатәу азы агәра дыргара ҳәа азгәеиҭеит Чрыгба. Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҟны ООН аҵхантәаҩы Анти Турунен иҳәеит, Женеватәи афорум зегь раԥхьаӡа иргылан аимакқәа рыӡбара ишаҭыԥу. Алҵшәақәа еснагь еиԥшым, аха урҭ ыҟоуп, аиҿцәажәарақәа ирыцҵоуп, аригьы еихьӡара дууп ҳәа азгәеиҭеит адипломат. Изаамҭанутәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа мҩаԥгахоит октиабр 4, 5 рзы. Сентиабр 15 рзы 25 шықәса ҵит агазеҭ «Республика Абхазиа» акьыԥхьра иалагеижьҭеи. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аредакциа аколлектив ари амш рыдиныҳәалеит. Аныҳәа иазкны иахьа Аҟәа имҩаԥысит агәырӷьаратә еилатәара. Уи иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Жәлар реизара аиҳабы Валери Бганба, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Аԥсны Аҳәынҭқарра агазеҭ хада «Республика Абхазиа» иазгәанаҭоит 25 шықәса ахыҵра. Агәырӷьаратә еилатәараҿы еизеит аԥхьаҩ иҟынӡа агазеҭ аномер ҿыц неирц азы есыҽны аус зуа акорреспондентцәа, аполиграфистцәа, атипографиа аусзуҩцәа, агазеҭ аларҵәаҩцәа. 1991 шықәса раахыс агазеҭ адаҟьақәа рҿы ианылоит хра злоу ахҭысқәа ртәы, иааидкыланы Аԥсны аҭоурых ҿыц иамшынҵоуп. Актәи аредактор Витали Чамагәуа иажәақәа рыла, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иаԥшьгарала иҭыҵуа иалагаз агазеҭ еснагь амилаҭтә идеологиатә интересқәа рыхьчаразы аус ауан. Агазеҭ «Республика Абхазиа» 25 шықәса ахыҵра уи аусзуҩцәа ирыдырныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи аԥыза-министр Беслан Барцыци. Аԥсны Ахада изеиӷьашьарақәа дрыԥхьеит атәыла ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Шәара шәиубилеитә рыцхә ҳхьыԥшымра аҭоурых иахәҭакуп. Имаҷым шәара шәылшамҭақәа ҳтәылаҿы ари аамҭала имҩаԥысуаз апозитивтә хҭысқәа рҭыргараҿы, иуадаҩу асоциалтә-економикатә проблемақәа раарԥшраҿы, Аԥсны аҳәынҭқарра аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитика аҵаки ахырхарҭеи раларҵәара аус аҿы. Агәра ганы сыҟоуп аринахысгьы шәпрофессионалтә лшарақәа аҳәынҭқарра аҿиара ауси уи информациала адгылареи шырзышәкуа. Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист ҳәа ахьӡ рыхҵоуп Витали Чамагәуа, Иури Ҟәырасқәа, Лилиана Иаковлева, Заира Ҵәыџьба, Леила Пачулиа, Иулиа Соловиова, Русудан Барганџьиа. Гәыԥҩык атипографиа аусзуҩцәа ирыхҵоуп Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Аизараҿы иқәгылоз иазгәарҭон агазеҭ анапхгаҩцәа Витали Чамагәуа, Сергеи Саркисиан, Иури Ҟәырасқәа русуратәы. Аԥышәа змоу ажурналистцәа ирывагыланы аредакциаҿы аус руеит аҿарацәа Есма Арџьениа, Мадина Тарба, Мактина Џьынџьал. Акыр шықәса инеиԥынкыланы араҟа аус рухьан еицырдыруа ажурналистцәа Наталиа Шульгина, Левон Галустиан уҳәа аӡәырҩы. Амра Амҷыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Сентиабр 18 рзы Аԥсны имҩаԥысраны иҟоуп Урыстәылатәи Афедерациа Аҳәынҭқарратә Думахь адепутатцәа ралхрақәа. Уажәы урҭ рҽырзыҟаҵара иаҿуп. Ҳреспубликаҿы иаартхо алхратә ҭыԥқәа жәба рахьтә ҩба Аҟәа ақалақь аҿы иҟалоит. Имҩаԥысуа алхрақәа ауааԥсыра рзы ҵакыс иамои, урҭ рылахәхра иахьынӡазыхиои ртәы еилыркаауан иахьа ҳкорреспондентцәа. Аԥсны аҩныҵҟа Урыстәыла атәылауаҩра змоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 90 нызқьҩык рҟынӡа инаӡоит. Урҭ зегьы ирымоуп алшара имҩаԥысраны иҟоу алхрақәа аҽрылархәра. Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Думахь адепутатцәа ралхрақәа мҩаԥысуеит Урыстәылатәи алхратә комиссиа хада ишьақәнаргылаз аԥҟарақәа рыла. Аҟәа ақалақь аҿы иаартхоит алхратә ҭыԥқәа ҩба, 10-тәи, 5-тәи абжьаратә школқәа рхыбрақәа рҿы. Уажәы урҭ алхратә ҭыԥқәа рҿы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Асааҭ 8 рзыҳәан иалагоит убарҭ алхрақәа. Аҟәа ақалақь аҟны иалхын алхырҭатә ҭыԥқәа ҩба. Убарҭ рахьынтәи ҳара ҳашкол аҟны еиҿкаауп абарҭ алхрақәа. Ҳара ашкол арҵаҩцәа иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит, еиҿкааны имҩаԥырсырц алхрақәа. Ихиоуп зегьы. 5-тәи абжьаратә школ аҿы акәзар, алхрақәа ирзыхиоуп. Иаанхаз астолқәеи абӷьыцқәа зҭарыԥсо ақәыргылареи роуп, уигьы иахьа еиқәдыршәоит. Алхрақәа рзыҳәан зегьы еиқәыршәаны иҳамоуп ашкол аҿы. Иахьа ашьыбжьышьҭахь асааҭ 2 рынахыс астолқәа, аҟәардәқәа зегьы-зегьы ааганы иҳаргылоит аҭыԥ аҿы. Арҭ ара иҳамоуп, абӷьыцқәа ахьҭадыршәуа, урҭгьы еиқәыршәаны иҳамоуп, зегьы-зегьы еиқәыршәоуп. Ақалақь ауааԥсыра ракәзар ирҳәоит алхрақәа хымԥада рхы шрыладырхәуа. Ҳара иҳуалуп ацхыраара ҳазҭо аҳәынҭқар адгылара аҭара, рҳәон зыҿцәажәоз. Ҳара иҳацхрааз ауаа, ҳзыхазҵаз абарҭ, хықәкыс иҳамоу убриоуп, абжьы раҳҭарц. Ҳәара аҭахума, абжьы раҳамҭар ҳиашаӡам. Зегьы рахь аԥхьара ҟасҵоит, убарҭ абжьы рыҭоит. Зегьы ҳашьцәа роуп, ҳаҳтәқәа роуп, иҳацхраауеит, ҳарқәгәыӷуеит, ҳаргьы иҳақәгәыӷлароуп. Урыстәылатәи Афедерациа Аҳәынҭқарратә Думахь алхрақәа мҩаԥысраны иҟоуп шәтәылак рҿы. Аԥсны инхо рыдагьы араҟа рыбжьы рҭирц рылшоит аԥсшьара ҳәа иаауа Урыстәыла атәылауаа зегьы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла атәылауаҩра змоу Аԥсны ауааԥсыра ирҳәоит сентиабр 18 рҽны абжьыҭарахь анеира аҭахны ишыҟоу атәы. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны иқәынхо алхыҩцәа, Урыстәылатәи атәылауаҩра змоу, шәахь ааԥхьара ҟасҵоит, аҳәарагьы шәаҳҭоит. Ишыжәдыруа еиԥш, амҽыша аҽны Аҳәынҭқарра Адумахь алхрақәа мҩаԥысуеит. Урыстәылеи ҳареи аимадара бзиа ҳабзиеижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Ҳазҭагылоу аамҭала уахәаԥшуазар, иаҳзыҟарҵахьоу даара ирацәоуп Урыстәыла ахантәаҩцәа, аполитика иаҿу ауаа, Аҳәынҭқарратә Дума уҳәа убас зегьы. Азхаҵара ҳзыҟарҵеит август мза 26 рзы. Иахьа економтә зҵаара уахәаԥшуар, даара иаҳхылаԥшуеит, иҳацхраауеит. Аҭышәынҭрала ҳҭагылоуп, ашәарҭара ус ӡбуп. Аҳәынҭқарра ахьчаразгьы даара иӷәӷәаны ацхыраара ҳзыҟарҵоит. Аҩнуҵҟатәи аусураҿы акәзаргьы убас ацхыраара ҳзыҟарҵоит. Абарҭқәа зегьы гәаҭаны, ааԥхьара шәысҭоит Аԥсны иқәынхо алхыҩцәа, Урыстәылатәи измоу атәылауаҩра, шәнеины шәыбжьы шәҭиразы. Шәара шәгәаанагара аӡәы ишәымеикӡом, шәыбжьы ззышәҭиуа, аха анеира аҭахуп, ҳара ҳпозициа шыҟоу Урыстәыла ирдырроуп, шаҟа ҳархаҵгылоу, дара шҳаҵгыло еиԥш, ҳаргьы ҳархаҵгылара ҳхәҭаны исыԥхьаӡоит, убри аҟынтә даҽаӡәгьы ааԥхьара шәысҭоит, амҽыша шәнеиразы, шәыбжьы рышәҭаразы, шәгәы иаанаго аполитика иаҿу ауаа рҟны. Ари аҵак дуӡӡа амоуп, аполитикатә ҵак амоуп зегь раԥхьаӡа иргыланы. Ҳара Аԥсны инхо Урыстәылатәи ауааԥсыра ҳәа изышьҭоу апаспортқәа змоу, хымԥада, ари алхрақәа ҳхы рылаҳархәыроуп. Избан акәзар, ишдыру еиԥш, 2008 шықәсазы зегь раԥхьаӡа акәны адунеи ахьынӡанаӡааӡо Урыстәыла ҳара ҳазханаҵеит. Уи Урыстәыла ԥсыхәа амамкәа ҳара ҳазхарымҵар ада ҭагылазаашьа цәгьоуп ҳәа ус иҟаӡамызт. Ари зыҟалаз ҳара ҳажәлар ирхыргахьоу рҭоурых, изнысыз амҩа абарҭ зегьы ирызхәыцны, насгьы ацхыраара рырҭарц, адгылара рырҭарц азыҳәан убриоуп изазхарҵаз. Аҳәынҭқарратә думахь алхрақәа мҩаԥысуеит, ҳара ҳҽалаҳархәыроуп. Ԥсыуа зхылаҳәоу, Аԥсны иқәынхо, Урыстәылатәи апаспорт змоу, наҟгьы арахьгьы ауаҩԥсы ҳәа Урыстәылагьы Аԥсынтәылагьы иршьо ҳәа, ауаҩԥсы иршьо ауаҩы днеины ибжьы иҭыроуп, иҭироуп. Уи иара иусуп иалихуа иарбан партиоу, ибжьы зиҭо иарбан партиоу, аха ҳара зегьы ишаадыруа еиԥш, Урыстәыла аҳәынҭқарра напхгара зырҭо, Урыстәыла акзаароуп. Убри аҟнытә сара усазҵаауазар, акзаара акоммунист партиа даара бзиа ишызбогьы, Урыстәыла акзаара сыбжьы асҭоит, насгьы сҩызцәагь сықәлацәагь зегьы срыԥхьоит убри аганахьала ацхыраара ҟарҵарц, иадгыларц. Аполитикатә партиа Аԥсны ҳреспублика ауааԥсыра зегь рахь ааԥхьара ҟанаҵоит амҽыша аҽны алхрақәа рахь инеины рыбжьы рҭирц, Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аизыҟазаашьақәа рыҿиареи рҭышәынтәалареи иргаранту апартиа иакәу Урыстәылазы. Абри атәы ахәҭакахьала иазгәаҭоуп иахьа апартиа иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы. Акыр шықәса раахыс Аԥсни аполитикатә партиа иакәу Урыстәылеи аимадарақәа рыбжьоуп. Уи анапхгаҩцәа ирыбзоураны 1999 шықәсазы аблокада аԥыхын. Анаҩс 2008 шықәсазы аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵан. Иахьа Урыстәыла ахадас дыҟоуп Владимир Путин, аполитикатә партиа иакәу Урыстәыла анапхгаҩы. Хаҭала иара иҟаиҵо ацхыраара иабзоураны ҳәа азгәаҭоуп апартиа Аԥсны аҳәамҭаҿы, ҳәынҭқаррақәа рыбжьара аизыҟазаашьақәа арҿиара амҩа иануп. Аԥсны асоциал-економикатә усхк аҿы, атәылахьчараҿы ганрацәалатәи ацхыраара азыҟарҵоит. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳраионқәа рҟны ирацәахеит аԥхасҭа ӷәӷәагьы. Ҟарҵо иалагеит ақәыџьмақәеи абгақәеи. Убас иацы Оҭҳара ақыҭан аҽнышьыбжьон ақәыџьмақәа аҩнтәы ԥстәқәа аԥхасҭа рырҭеит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Оҭҳареи уи ааигәа-сигәа иҟоу егьырҭ ақыҭақәеи рҟны анхацәа аԥхасҭа ӷәӷәа рырҭоит ашьхарахьтә илабааз ақәыџьмақәа. Уаанӡа урҭ уахынла арахә ирылалозҭгьы, уажәы ҽынлагьы аԥхасҭа ҟарҵоит. Иацы аҽнышьыбжьон, ааи, амшгьы ақәа леин егьин, ақәа амш цәгьа шьҭахьоуп. Абра ашыцра ҳашьҭоуп, абра. Ажәқәа изакәым ахәаара иалагеит. Ашьҭахь избаз, изаҳаз ателефонқәа ирысын игәарҭазар, в общем, ҩба хәны ирбеит. Ажәқәа, ачыргәқәа ҿыхны. Ашьҭахь аҷкәынцәа ҩыџьа-хҩы саарыкәшоуп, иааиқәшәан, илеин ала рыманы. Иӡдырҟьан, в общем, иара ақәыџьма аԥацәа аманы иҟазаарын, аду рҿамшәеит, ахәыҷқәа акыр шьит абра. Ақыҭауаа ирылшеит қәыџьмак аҭырхара, аха аԥышәа змоу ашәарыцаҩцәа ргәаанагарала урҭ макьана ақыҭаҿы иҟоуп. Еиҳарак ишәарҭоу ақәыџьма аԥацәа ран ианацу аԥхасҭа ӷәӷәа ҟарҵарц рылшоит. Ҳҭыҵлоит, абга хәыҷқәагьы ҳшьқәахьан, аха ас ақәыџьма ҳҿамҳаӡацызт абжьоуп. Ианаба, иаацрымҵӡеит, иагьазнеин, еибакит, ианеибакаалак хәыҷык изакәымзыз иахәеит, иара ақәыџьмагь лаҳкӡеит. Асовет аамҭазы аԥхасҭа ҟазҵоз, ашәарах ҭазырхоз ауаа аҳамҭақәа рырҭон, убрахь излахысуа аџьаԥҳаны налаҵаны. Иҟоу аҭагылазаашьа ҳасаб азуны иахәҭазар ҟалап ари атрадициахь ахынҳәра. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьарнахыс аԥсуа бызшәа хәыда-ԥсада аҵаразы алшара рымоуп агәаҳәара змоу зегьы. Аҵарадырратә центр Академиа аҟны иаартуп аԥсуа бызшәа дырҵаразы хә-гәыԥк. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ари апроект афинанстә ацхыраара анаҭеит. Еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсуа бызшәа аҵара имариам процессуп, аиҳаракгьы уи абызшәа зынӡа иззеилымкаауа изы, аха азҿлымҳареи агәыбылреи умазар унапахьы иааугоит, рҳәоит аҵарадырратә центр аҿы ахәыҷқәа азыҟазҵо арҵаҩцәа. Аԥсуа анбанқәа рдырра, аҩы шьапҟьара, аԥхьашьа уҳәа ирацәоуп сааҭк иалагӡаны ахәыҷқәа ишьҭыркаауа. Арҵаҩцәа ирҳәоит, ахәыҷы абызшәа еиликаауа данааиуа, аус идулара шымариоу. Угәы иаахәаратәы иҟоуп аԥсуа бызшәа зҵарц зҭаху аԥсуаа реиԥш атәым милаҭқәагьы ахьыҟоу, рҳәоит дара. Аиамацәа роума, аԥсуаа роума, убри, убарҭгьы аказы ҳаиҵамхандаз ҳәа убас аҵара иаҿуп. Иара ахатә ҷыдарақәа амоуп, иара ахатә ауадаҩрақәагьы аҵоуп азыҳәан, уи ус имариаӡам, шықәсыкала иҟауҵо усӡам, ҩышықәсалагьы иҟауҵо аус дуло усӡам, убри азыҳәан ачҳара аҭахуп абра. Жәларбжьаратәи афонд ахада Сонер Гогәуа иазгәеиҭоит, аҳәынҭқарраҿы аԥсуа бызшәа аҿиаразы аусурақәа маҷымкәа ишымҩаԥго. Ҳара акрааҵуеит ҳазхәыцуеижьҭеи ахатәы бызшәа аларҵәаразы иалаҳкааша ахырхарҭақәа. Аҵыхәтәан иҳаӡбеит хәыда-ԥсада абызшәа адырҵаразы акурсқәа раартра, иҳәеит Сонер Гогәуа. Аԥхьаӡа ҳаналага, нас иахьа ҳарҵаҩцәа, насгьы ҳарҵаҩцәа рыдагьы иаҭаху аматериалқәа, ашәҟәқәа зегь рыла еиқәшәоуп. Зегь раԥхьа ҳаналага аамҭазы азыҳәан ԥшь-группак ҳамоуп. Убри ҩнуҵҟала аԥхьатәи аамҭақәа рзын иааиуа студентцәа 36-ҩык. Аха убри игәаҳҭарц азыҳәаноуп. Иааиуа ауаа изеиԥшрои, насгьы урҭ рыла аусура раамышьҭахь ҳара иаҳҭаху ҩыза арезультат иҟало иҟамло убри иангәаҳҭалак аамышьҭахь, хымԥада, абри апроект иаҳагьы дуны, иаҳа ирацәаны ауаа иааиуа ҟаҳҵоит. Сонер Гогәуа иҳәоит, аԥсуа бызшәа ахәыҷқәа адырҵаразы ишрымоу хазы-хазы иҟоу апрограммақәа, ргәы ишҭоу аурокқәа рахь ааԥхьара рыҭара еицырдыруа ауаа. Иара иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу азнеишьа еиҳа аинтерес рызцәырнагоит. Аԥсуа бызшәа дырҵарӡан, ахәыҷқәа ирҵарӡан, зегь раԥхьа иаҭаху дара интерес рымазароуп. Абарҭ ахәыҷқәа интерес рымазар азыҳәан иҳамоуп хазы-хазы программақәа. Абра академиа ҩнуҵҟалагьы зны-зынла абарҭ ахәыҷқәа аԥсабарахь иаҳгоит, насгьы Ҭырқәтәылагьы ицаны, убрагьы диаспора еицәажәо еибабо, убри зегь хазы проблемақәа ҳамоуп, абарҭ рыла ҳауаажәлар, ҳаԥхьа иааиуа ахәыҷқәа иаҳа интерес иркырӡан абызшәа ирҳәарц. Аԥхьаҟа аҵарадырратә центр академиаҿы ргәы иҭоуп хышықәса зхыҵуа ахәыҷқәа рзгьы акурсқәа раартра. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа рзы адәахьтәи аусқәа згәы иҭазкыз шәманшәалаз. Асабшеи амҽышеи амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа-қәыӷәӷәара ҳаракы. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аԥҭақәа хылоит, ахақәа леиӡом, аҳауа ԥхара 27 градус рҟынӡа инаӡоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр, 10 метрк рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 11, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 10, ҽынла 20 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом. Лаҭа уахынла 12, ҽынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 16, ҽынла 25 градус рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 13, ҽынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра уахынла 16, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәылрыԥшь уахынла 16, ҽынла 25 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла иахьаҵанакуа уахынла 17, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда уахынла 16, ҽынла 25 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 17, ҽынла 26 градус рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц уахынла 18, ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 17, ҽынла 26 градус, амшын аӡы аҟәандара шыҟац еиԥш 26 градус рҟынӡа инаӡоит. Ажәлар рызгәаҭарақәа рыла, уахынла аеҵәақәа рацәаны ижәбозар, уи амш бзиа иазҳәоуп. Сентиабр 17 рзы аԥша асуазар, ноиабр хьшәашәарахоит. Иахьатәиала абри ауп, аԥсшьара мшқәа ирыцзааит, агәалаҟазаара бзиа, аманшәалареи, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Абзиараз! Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.